together yesterday. Hey. I said, oh, why would she not like Why her? That beautiful woman. Death, oh, death, oh, oh, my friend, oh, death, oh. Ah, life don teach me big lesson, oh. Yeah, oh, you too good to die. Why death? Hey, hey, hey. Susanna, Susanna, you don tell me. You don tell me. Yeah, oh, you too good to die. Why death? Hey, hey, hey. Susanna, Susanna, you don tell me. My pikin, make una leave food. Na full human dey die, dem dey talk so. Then the mouth una go take chop the food. I no chop o. What happen, do happen, mama? Susanna, e dey pain me. E dey pain me, Mama. E dey pain me. God have mercy upon us. Hey, Susanna, oh. My friend, oh. Death, oh. Ah, life don teach me big lesson, oh. True. E be like say I don fuck up o. Ha! I go just sit down like this, express go dey pass me. See as this one dey chop like lion. Ah, this one collect mineral join o. Even this woman wey dey die so, me and her no be friend like that. Eh? Yeah. I no go fit just sit down. They say sit down look na dog name o. And I no be dog o. You wey like jollof rice, you no dey alive to taste am. That, eh? The 300 naira wey she dey owe me, before she die, she no still pay me. Hear the girl wey dey even dey share the food sef. Hello, sister. What with you? Oh, you, eh? You know say we don cry. My belle don open now. Eh? Oya, help me bring the food come. Food don finish o. Na three plate I bin carry come that time. But as you talk say you no dey chop, e don finish. Even this mommy wey dey here, na two plate she bin collect. Eh? You know me now. E dey smoke igbo. Na two plate she collect. Na two. Eh? Two plates. Hey. Okay, na no wahala. Thank you. Eh? Okay, grandma. No. Dear aunty, if you know say you no want make dead body surplus for this place now, just quietly give me my own food, make I chop. Who be this woman? Wait, na your mama share this food, abi na your papa share this food? Eh? Were you not here gallivanting when they were sharing the food? Na you cry pass. Hey! Wetin you dey talk comot for your mouth? You know who die? You say? No, you dey make mouth now. You know who die for here? You say? I say you know who die? You say? I say whether you know who die for this place? You say? Come, madam, no provoke me o. Give me that food now. I no give you that. Give me that food. Please. Go on, grandmama. Who you think that you be? You cry pass us here. You think say you dey wise? You just dey here dey act anyhow. No provoke me o. They go provoke. See, who even invite you come here? Hey. You get luck say no be me na die for this place. If I no see one food chop for here, if na you die, I go chop seven plates to perfection. I no go chop anything.